Masalah terbesar nyang na bak geutanyoe ureuëng nyang udeb lam donya adalah masalah donya cukôp. Han ék taibadat, meudaleh ngon jilbab barô. Hana khusyuk taseumayang kan gara-gara warna jilbab. Hana khusyuk tanyoe seumayang kan gara-gara bordil lukôm. Ha, tabeudôh tanyoe tajak seumayang jamaah, lingon geutanyoe ka ipakè lukôm warna-warni, bak ujong lukôm na gamba macam-macam dum. Itanyoe pih bak lukôm tanyoe na sit bungong. Nyan lé ureuëng jih geungieng teubungong lukôm nyoe, lé ureuëng nyoe geungieng teubungong lukôm jih. Nyang jeulaih lam até teuh mandum meupeusalah-peusalah. Idroe ku nak meudeh kan uroe nyan lagèe lukôm jih sit kupeugöt warna. Lé ureuëng nyang ata jih, kan, galak lagèe bungong geutanyoe. Nyan inan masalah meukruh pakèk pakaian warna-warni dalam seumayang. Meukruh tamé pakaian nyang na bungong, nyang na gamba dalam seumbahyang. Pakon? Han khusyuk gob bak gara-gara ingieng pakaian geutanyoe. Meuseu teukeudi tanyoe tasôk bajèe. Bak bajèe geutanyoe meutuléh, "Ini Ibu Budi." Ureuëng likot tanyoe ibaca, "Ini Ibu Budi." Keupeue ibaca lam seumayang? Gara-gara meutuléh bak rueng geutanyoe. Man keupeue jak baca? Keupeue jak tuléh? Ka ilong hana kuyue baca. Ka beutôi hana tayue baca. Tapi óh watèe kana catatan, nyang gob ibaca. Nyan hana khusyuk gob seumayang likot tanyoe, uroe kiamat wajéb tanggong jaweueb. Allah Taala geutanyong uroe kiamat, "Kah hana khusyuk ka seumayang? Pakon hana khusyuk ka seumayang?" "Ya Allah, uroe nyan lôn roh kubaca." "Peue teuma kabaca?" "Ini Ibu Budi." "Pat ka ngieng?" "Bak bajèe sijih." "Bajèe soe?" Geuhôi geutanyoe. Na masalah. Maka dalam hal nyan yaj'al lahu makhraja. Kita punya masalah. Masalah peue? Hana masalah laén teungku lam donya. Paké ureuëng lam donya nyoe uroe nyoe tok gara-gara donya. Hana jadeh merdeka tanyoe uroe nyoe, artinya hana tarasakan kemerdekaan yang sebenarnya karena kita masih berebutan dengan hak duniawi. Teubeutôi jih donya nyoe boh peue tameurupah, engko hék tareupah gohlom teuntèe meureumpok. Lheueh tarumpok gohlom teuntèe jeuet tagunakan. Tetapi tanyoe han tatem. Pakon han tatem? Karena penjajah masih bersemayam dalam kehidupan geutanyoe. Lôn ulang sigoe treuk, musoh droeneuh kon lôn, musoh lôn kon droeneuh. Tanyoe hana hak untuk tamuprang dan tidak akan ada alasan untuk bisa geutanyoe peugöt peperangan. Musuh kita yang sebenarnya adalah kita pribadi. Até geutanyoe nyang tukang peupaké geutanyoe. Contoh, nyoe contoh nyang sering taeu. Nyoe lakèe meu'ah, mak. Kon lôn jak kheun keu ureuëng droeneuh ureuëng inong, tapi nyoe keu contoh mantong. Idroeneuh cupo, teukeudi lakoe droeneuh geumeukawen laén, geulakèe idin bak droeneuh, neubi? Neujaweueb ngon kuteumé peugah. Han, peue alasan? Hana mangat, Teungku. Meunyoe lakoe ka ipinjam lé gob. Toh gobnyan. Hai peurumoh gobnyan nyang barô, man lé peurumoh barô nyoe keu lakoe droeneuh jih keu lakoe cit, berarti kan santun. Lam huköm peurae, idroeneuh teutap sama jatah. Peue sama jatah, teutap bak seupeurpeuet. Meuninggai lakoe na peuet boh peurumoh, nyan hareuta ikeubah lé lakoe, man peuet boh peurumoh sadub cok bak seupeurpeuet nyan. Meunyoe hana salah lôn, dan nyan na aturan-aturan laén, pakon sampai cok seupeurpeuet, cok seupeurpeuet nyan dikarenakan na aneuk dan na wali-wali nyang laén.